akpe na mitology wonye ma osi metro na papa akpe bubu na wo nko le otro ya me apeto ni ga ya pom na juko Togo jukoa Africa jukoa bana mnya dome wo abala akro funu to nyaji onu se ba du fiare nyaji le Yesu Kristo pon come apa mi da akpe na me do reji me subo le Yesu Kristo de la bola pon come amen. Aha, made kuna nyebe nyase nyano vi umar dibe haya megale kiki amegbe wa eji garuda diko haonyo wa amesiam na se haya aya duama mwiro onyo aya dudu wajo les fatigués, les bouleversés, caca, non bébé maolé. Si les anges sont là pour nous, sache qu'ils n'attendent que toi pour le rendez-vous. Oh bello pour la bio, quelle belle pour nous de la douleur. Alors c'est média pour la coupe, quelle belle pour vivre au cousson. Non bébé de midakpe na mawude o ma biba gbeta megale na domele kiki amegbe ya dake enya mebuna o musta no atem buvoa enya ya mebuna o enya yo gbodaria o potole bu pomle la mena megbeto aya du nejo ne mi avo ne mi akpo jijeme aya du nejo ne togo vio na vo ne togo juwa na akpo jijeme ebe nya gbomiele ebe gbe mi ya dora le otro ya Togo vio kata ko le toji ma una yirami le Yesu Kristo bon come e apeto na no ani plemi e ba vemi anu ba du jinami le Yesu Kristo Nazareth bon come ke enu vevie ton ke ti ma pon pokudo afini adogbeda yele nyebena
Jide la mepo. Gbogbo de wo na be jide la mepo. Amo menya we gbogbo ye onye o. O tu e be da nu ko onye va na me be jime. O menya be esprit mauvais. Ike podi ou esprit wa yenye jide la mepo. Jide la mepo ma ya bo sancho na bakle mozola se seo. Ame onye mozola aye wole zomo pre Yesu Kristo wa. Alo wole zokle mawu. Alo la gbe ya me mawu tia obe wa ona la gbe ya me ya. Abo sancho na ba omne jare nko na wo. Oyo ne le pegbe jide la mepo français oyo be désespoir. C'est un démon. Le désespoir, c'est un démon. Jide la mepo gbogbo von ye onye ni menya. Gbogbo voye aye wu na mozola o ewu na meko ma o chabo no odone ya jide la meko ewu na o ela ba nusi anu ke meneleto na ye be jide le po la e vona o le mame aton a chie me fa ga kana globe na kpoda nyama chifia o nyama ku o ke bo ma nu agbe ma nle yo bodo wa fia efia be jide pour la sio ela ba hite le to jide nu sedemti be ava konaye ta elle bena jide pour na no nyasi na jide ma pour gbogbo lewa ewu na mento ewu na dona oza ale do fifi atem gafa ga ka jide na pour na to no bena o ya me daga ewu ameyapo ameyaga ewu ameyaleke kwa ameyaga ewa ameyaga ana no po no me ana no po now be che be yaga me jaku fike do wa do vivia e jaku dake Lazaro ya no do nkama na yaku voye fo bo wa gba ku ore we ko to la gbe e ko to le bon nu kata ma ko sebe na ye da no agbe o nu kata ba ko sebe na ma wo aka te wo nukuru ne na ebe wo nukuru ne Lazaro a ate wo nukuru ne ha eke ye me papu ade o nukata bate kwese vola da si do kiona jire la mepoa ela wo na da si do kiona gbogbo foma ela wo ta togo vio majima po ncho gbogbo ya nchira mi ela be menya kota bena togo vio gede wa ejide lo opo de obo duanti ejide lo opo lo obo duanti be duya la banua duya la banua America na fluo America kurabu yo vai na kudo me kwa agbe bo kudo me kwa ajo le bo agbo ebo de okune kakaru na kutoko ebo de okune karu na nka po o me kurabu na kudo me kwa yo ba ho mu e pa ho mu gbana lo ile bo fon lo ile bo ya ajo do fo amelo ile bo fon lo Au. O me vona. Hoste to me vona. Me vona la pa me o. Era be nse to de li. Hona me to de li. Ike a hona o. E ko ni Yesu Kristo. He na reji agbo bana de. Pe ere ke me di be ma pe a o. Aya me si chope ma volé. Si tu peux les arômes, matin amu bedeu. Père que ma dible ma père. Ya irakpe. Na malade meo. Malade hao. Ya irakpe. Na malade meo tebe. E père que ma li di pe ma. Yo agbole eze ba gba npa be ido jogodi pe kwasi ya yire zion. Ekpe ka odopo jogo di kwasi ameke si chola masio ameke si pe matua masio ye ma ila ya chobo ndo dide kai jipe agba patu si opela wa gbenya pe kupon babla dome jime ka de lepo ba po wa gba na pe kupon babla nya pe che popo jolu
Malikeo. Togo vi Colostin ko ka boya me. Ye jide nya bo ba Togo ngba ya nyo wa. Nya mele gbo na bi bana. Togo la nyo. Ela ba America do ngba na mi a e won ko ye nte bo wala. America do ngba na ya to Togo duwa manye kingi yo. Ama ba ko nye nte bo wala. Ya ta nya na Bibla. Les arbres ba tablaton. Voir ton liame. Nya le kata nya se. Gbogbo ko yora be jide na ko bon ko bi asile fima. Ma o bo du ko la bo ti ko le fu pepe o megbe. Fu pepe vana. Ye li na fu pepe. Kaka ye ga na ti ko ha. Ye li na fu pepe. To ko le pe fu pe bla de di vo ya. Kaka ye li na to ko bo wa gere ti ko ha me. Mi ma na fu pepe me da. Na le kemo no na nyi na da. No bi o. Bibla globana gbegbe ple gbedada po apojijo tagba atu aseye eye wa pose abejogbenya ene wa pose ake eye wa to jijo papo ple ase chocho ase vivi wa to libano ponti kokoe Carmel ple Saron ple atione wa po Yehowa pe ntikokoe premier ma wo pe action mi don se alogbodo o aye mi de agbe eklobeli o me mi gbona mesiopo ejidele labe mi lejide fo mi davon o boda mi amawu enye si lo dede bona ma wu pe te pedodo aya nto gbona ne wa ko na mi eke ma nku gbagba to po nku abu aye to ku no po to abu eke ma hodro atipo abezie ne aye ade tutu to pa de wa to aseye ela bena to ngo to gbegbe aye to bu to tagba blezi azuta aye kudi niba azu tijope amega yo nope afishi ocho akọ anyidola azu apla ple ava otepe ametope ple motata anu afima siwa yobe motata kokoe hallelujah amama koma de ma to eji o wa wo de ko to wanye amasike to ejila matramo o keke gege ma oke ha jata deke mano afima o ela wada deke mano eji o alo akwe la afima o eye ale amesio o de la wato eji Yehowa ba mesio o ko plela ato agbova eye wa va Sion ple ase chocho eye jijo mavo ano petame vivi sese ple jijo asuosi eye nukaka ple hundede abudewo nuka ple hundede abudewo togovio apeto ma tura mi sayon benade ba ameyopo jidelea onele jidepo yento igbona ma wele oblewiyo ma wele mojibana mele oblewiyo tani o mi le jidepo ni nya sembe dieko etona Joshua me denye me gbona bana na le jidepo aye na sembe die wa Lejide pour na sembe dieko. Elle a ba Yehowa likleo. La fille sa fille na yido. Togo vio mi lejide pour. Mi pomona Yehowa. Mawu. Ma popone ya manana nkpena mewo. Amekele pomona mawa u mekpene yo. Aduya. Menya me karejibe mawu adeduya. Menya me kwese.
be Yehowa ela kona tuya mawu enye duya po mopopo Yehowa ade togo vie do kaka ome Yehowa ade mi menya be ne ko ba si jia nya menya ko da we ya o daka e wele jite nya menya ko da we ya o daka e wele Yosafat be game awele Yosafat be game atone Yosafat be na mega da si aba me o be aba ko o pere mti a duko ka chitere nti a aba yi do itoyi bo ne kafue ore to ase na yi e chondi ye ndo ya wapa Israel yo o to ase ye sojo le ngbedo me ase to lo le nko e ko wa to bua me a o ko amekuku so le to bua me amekuku le ko po le ke o jodo me ke wu ame o no se kwata le ma aussi le ke wa wedua nya imenya vo amenya bana ele wogbe le ke wa wedo nya imenya de ko to na bana ne ma kpochi le bali ame o ne ma kpochi aja o ga ke ma kpochi le bali ame le ke o ja wedo ne menya ga ke menya bana ele wogbe hosela si mena ele wogbe ele bana Bila le bana mau bo dukola pe nuti kokoe le fu pepe wo pe magbedo me togo dukoa pe nuti kokoe le fu pepe pe magbedo me togo dukoa pe nuti kokoe le fu pepe wo pe magbedo me ya ta toro je di on bana je di on bavon yi le se siame e ko pe le ofra le abishir to pe agbonu opo ele be na koda ile nse siame de Israel to be to si me e bia yo se yo wa leke me lo ga de Israel do leke ma we ade o yo wa to ne be na koda ma no ajike o ma no aji pele o la e bia se yi ma to ade a no ka so ke me le o yo wa to ne koda ma no aji pele o kokoko e na si mi jato abam to the canene ala be fi abaji ruwa me la ba ko pampan me o mi la won se gere ha me de akale to o aka ye o agba ji ru chuna ye o agba ko na me chuna na togoto o mi ja chim don ye o ato na je de o me da yi na le to ba ni chu de ka fofo ba ni chu de ka na le na kale jichu ike mo baba ndre kwede muti vo sami ku ke la gbo anu are ke to ri la gbo anu are e ju asubo na re gben na live vo sami ku na Yehowa na to ni chuma ato savo asare asera kele gba to dojo ni Yehowa mazo to yenu babla me bosani ko yan babla wona leji alliance no leji ma so to babla me ma du jinami ya ta mawle bien benade na to ko zumi chi do kamandre ele kamandre me a nyota nya apele bosana na yi apele bosa mo na o ala mo nya o nse kele sia menye ni to ko wona uta nebi kata nyanu daka gama subana de mi kata la we azo me ga merka la we o amade ba se go ma do na kwara Yesu ba kuvo nuka we vo won asama ni me ja wu ma le wu gbe mi le o ma amami ya wu mi se go me alapato wa be afu mi nchi von ça que glomo le ari yo y a action de grâce yo y a aumône wacho na mawu wacho na de to na mawu ato kasi mawu be jiwunti beno apere nyanti ye me ka wacho na to na
wa tue na twenviwo wa tue na hosiwo wa tue na ameyi onu odono ame o si amemele o ame o me po na dugbe o ame o le yame ya to pe ma wele Yehowa wa cho mo cho nawo ne mi cho nawo kula mi cho na ma we ma mi cho na ma wo mi cho na ma wo mi a cho na prisonnier o ne mi akpo a mi be to ti platform dia mi akpo me na prison me mi akpo ndudu o enu odo no to bo me da akpo ndudu o e ma enye vosa action de grâce e ma mo ye mi de wu la ba buye o nya cho nana o azon nye bli ko chi le togo azon nu ka mo le die gbe ya enye bli ta nu ve ki mi a cho a nya to bli ama na togo vi o amnu odo no o ame o si amerika mele o amerika mele wasi o tue vi o nye o le orphelinat me o le orphelinat me bereka me toji yenye kula orphelinat paysan mi dogo mi dogo ade me para orphelinat pa kele tepe ma me chona lukra kwa da fima voa no me va sukulu vi ko me pora o alo satra ngbalio ya ko nyamenya be ntuma ma dogo le toji o ye ma po e ba be o be kaka yo le fima ma mi nyama ba mereke me cho mnana akpere onti po yo nto jina ti me jina gba me e me senya ba enya won sisi na male gbegbe e me gbova e ba ton du cho ina o no vi nyo adoya me ka be do nyo adoya me ka be do nyo twenvi o me le jo ame o to boy a ho se me le jo ame o to boy o me jena o de twenvi o me jena o de a ho se o me jena o de anu yo vena ma o le du ntia we ma anu yo vena Yehowa le du sta du ntia we ma no gbe ti o yo dadi no gba ho se o dadi no gbe no do no dadi anu vena ma o be ji na de to be ma mi na nya un to na we mi na nya to ko vi mi ajo pe akpera ho se onti ya be nchi don ka mandre to a nya to nana o nya to ina ho si o twenvi o nu odo no o défavoriser o no a hwe no hwe ke ma we hwe na mi ene ma hwe na mi ade nu ka bi no te pa ma wo ye nto edu na nya we nu ka oda na mi o le ya ngbodo no ka ma wu edu fodomi mi na nya o bosaya na nya ye ma wu fodomi abi nto edu na nya we ye nto glo nya we ya chiru don ke mandre nyo apeda bosa no chido a de gome ela de gome le lundi le 7 ya chiru don e lundi soir ma nya do bera 22h nya do bera nya dolina Yehowa nya doline do juata bene pere nyanti de konami ne demile ayadu du prof pepe me nu kasi lo ko ma una togo a adoma o togo vile pe kasi lo ko ma una togo a adoma o togo vile pe kasi lo ko ma una togo a adoma o togo vile pe kasi lo ko ma una togo a adoma o togo vile pe kasi lo ko ma una togo a adoma o togo vile pe kasi lo ko ma una togo a togo vile kama ibe ya iti gbeji o ma wi yirami da ke pepe o ya wa mi le pefu ma wi yirami ka ke mi zo ya buto mi zo afupela o ma una veniam Totoya
Togo viu kata beto troye discrimination kama lemeo na mara kama lemeo violence kama lemeo nti afa banyaye bena amasiame na no ebetepe nuka ye kaisaro toa wato na kaisaro nuka ye mautoa wato na mau nuka Togo viu adua wato na okata wadu amasiame na dunu adomba Togo viu leke ado mega Togo viu leke Togo viu leke makwa doko abeleke nyom de yintoa le ba ya duta abe de café ayoku gbeje dadi e ya la tegome e de café ku amole de café le ku le ayadudu o mo ya ka wa wedo o mo ya ka wa to le me take bi na le gbo na mi don se alobrodo verset 3 mi don se alobrodo e mi de agbe probeli o me mi gbona amasi o po jidere labe mi le jide po mi gavon o para nyamawu enye si nyamawu si o po jidere ya mi gavon mi gba de cave o ma wala de bi Togo vio mi ga de cave ke o bi la mo popo ni ati no le la ga jena nebe takpoku ayo de diamana atiaku hala ebe chifa bebe nana bana oga jena ayo tu ada yeye abati lo mu ene ma popo gali nani ma vona Togo wala ba ma odon gbe nani minanya jode ma open gbe do anti nanya go maka didio ma wala demi no de même Fedeli John Bunya modolo male bena de tu bien me Fedeli wa peto do ngbe na o be pe ke na trois ya to question no kwasi o anawa me via o de tu bien kan ko to digbodi envelien ko to dimadi aye digbodi lo dijo mo ayo tenon pa fe toi be pe ti ya trola ya ko be question no nuit o ya po dijo le o me tete jimadi yonku me ele no katanti vivi la ali ayo yonku me dare tete ama vlore do go jimadi ayo chosika viade ega viade klosalo viade ke vide chone ko jimadi ko chiko eji be ipo mo katanvo no kata suesivo ejimadi jo ejo ayre boato me ayre afi ko bla kasi no do mele ebe gbe mo kan keli potala lo mene aye jimadi ka wana ina siku yaji plenty body ayo ga yo nkume wuta da kale ka jibodi do jijo mola jijo ko pom jibodi le hele mo pom na peto be peto agbova ne va dola atwe ke sino ke ye togo me e poto atwe na ye aye ke petro a poto vado ai va do ke sino nuo ai va do ya ira ai va do ma mbeve ga ka be ke tijia o me pe o to me o tiji to pe da me o ke gbojiria to pe no to china o agbe ya amalo to go menyo ma wa mo to go menyo oh ya be sajoka ya cho tochi era bana nele ma unya balu to go ai ya boy me ya boga ya be sa ya ye uno ogbo ya be sa pache ya cho tochi era bana ele jichi ma wena na musiame
Elle a dit le document. Elle a dit le document. La quoi à Pachebega. Et ma servine. Et la gâchon. Elle a ma ou la chon. Mi gâti dio. Mi bodide. Mi nanya kwa ma aussi nous. Tout le monde va me gâti dio. Me gâti dio. Me gâti dio. Adawa wo wenya ko nye ma o machi me do me ma o machi na ngbe ha ma o machi ngbe to gonti o ta to go vi o mi le jide po aye mi doji to go la po de le nkeke do me le ga popo do me la zangbe do me ya pa to go yeye ikebe ngbe ma o do na ni a ikebe jijo popo ano ya se jijo ano apetona irami ayo adu jinami mina jinepo mina nya chiti abem chude kaene nya wa para Togo mina nya chiti abem chude kaene le Togo na duji le Yesu ben come apetona dakpe na o me do re je ma subo ga wo ya me re vi o wa gbeta le Togo jo wa gbeta la bana o ma we dongbe e we dongbe bana ya na mi Togo yeye apeto n'egblẽ le Ghana, egblẽ to egblẽ le Côte d'Ivoire, l'egblẽ le du me, edu kam egblẽ le ya Togo, n'egblẽ le du me, n'egblẽ to me dro oji, n'egblẽ to du me vie oji, be ya de Togo dua, ya o Togo ye apeto, mi kareji, game surang be odo ya, game surang wo na bayi, mi yo na va. Gama sumana ko na bayi mi ye ona va gama sumana de mama na bayi lolo na va le Togo gama sumana de vandi na manovi na bayi de ka ona va gama sumana de fififi du kome ga fifi na bayi aye du ko chocho ato ga du kome ga azere du kwanti ato du kwa atudu yeye kama sube de yima nava kama sube corruption nava yi aye nyate pototo aletete nava le Yesu ben comme kama sube de Togo viona nya ame responsabilité na no muste que Togo viola ome kama sura no mo kata apeto kama su bo kata nava nye de kukuna o Yehowa va kama suda pa jojo yeye abareke mo abuna mi ene be mi pa jojo yeye ne nya ka no ple lolo kama suba na Togo wa justice da tro na nya jojo yeye ntonto betepe kama suba justice Togo to da tro kama suba société a na tro kama suba société togolaise na tro le corruption men gbodo me ay apoto nya no agbeke zelenku me gama sumina to na ba jio me no mauna pon de le nyamti me do gbeda be apeto me ga gere me gbedo me o vakaba adole wu ame o vakaba Yehowa vakaba togo le pefu vakaba Yehowa vakaba adole wu togo vio ma u vakaba Yehowa vakaba amoma pa volata o Yehowa vakaba tu as vu là, il y a Douma le bébé. Maou Vakaba. Yehowa Vakaba. Agosio Tiasi. Yehowa Vakaba. Maou Vakaba. Yehowa Vakaba. Vakaba la bana. Un dopo zudo. Afina Podoa. Un zudo. Maou Vakaba. Yehowa wetunatu. Ewoyeranatu. Yehowa Vakaba. Va trona bantinya. Maou Vakaba. Mais kagere bebo. Apato Yesu. Pon blani nami didiva vakaba mega gere mbedo mewo vakaba se wa me siami na begbe ma u vakaba aya do tikora me ma u vakaba fupepe tikora togovio Yehowa vakaba ma u vakaba fupepe tere bi nyamti Yehowa vakaba ma u vakaba amoledo oh gameli wa pratique o ma u vakaba amoledo oh pẹ̀lú tó kẹ́mọ̀ lì ó la
Oh Yehowa va kaba. Maou va kaba. Khwanameto va kaba. Djibrila va kaba. Papa va kaba. Foupepe chiko. Le gosia gome. Foupepe li. Le domaine de Siademe. Foupepe li. Yehowa va kaba. Apoto. Weke dombe va kaba. Maou ke dombe na togovio va kaba. Maou va kaba. Yehowa va kaba. Va kaba. Le Yesu ben comme. Va kaba. Et na kora juya. Va kaba. Et na demi. Le Yesu ben comme. Apa apenao. Bubunao le Yesu ben comme. Amanouvela. Bubunao. Togo du katabe bomtolo yo ya. Chono. Parce que le choume bomtolo yo. Aya blome bomtolo yo. Pauvre me bomtolo yo là. Hey. Hey. Mo me pom lado. La quoi de amo o le plan là. Nous c'est là aussi. Ta kan du manio. Mba yan se benya yo. Chance benya yi. Le chance de quoi de bois. La da ko ne ma wo. Ndudu a. Baka yebe le odoa. Ele odoa. Aye nous la assuré o. Ezu chance benya. Ne le kwegbe adoa. Ta ko ne ma wo benya yi. Oh apato. Ye o na ma wo. Pom lo nani. Na ko na to go toa. Da to go le fu pepe me. Apato. Ya to go do alo bena. Fodori ni fe ko nanu. Fodori ni fe aye ko nanu. Amoro lo ndu. Aka be lo fu pepe. Yehowa. Na bena égalité ne va. Maou égalité même maou. Voilà. Égalité même maou voilà. Le Yesu ben comme. Nye pe o Yehowa. Akpenao. Akpenao. Bena le deji ko na oduko. Be mi gbojo. Ne chite. Ba selesi be Yehowa. Edi diva. Akpenao be edi diva la. Akpenao be ka konami. Le Yesu Kristo ben comme. Obuna wo nko. Meta pre to ko yota. Apeto. Bila le postel nyasi. E me ke diola. Na gna tobo no ho. Ayo avame. Postel nyasi. Postel nyasi. Postel nyasi. Postel nyasi. Nye da penao. Le Yesu ben comme. Awe du dinami. Awe konami. E we venyanu. Apeto imasio. Imasio la bena. Awe nyabe mawu. We nyabe mawu. Awe anyimi. Le coup di imaji. Le coup di imaji. Kuri imaji apeto. Mie yao. Mie yao. Le Yesu bon comme. Nyama o mie dakpe. Apeto me kafo mudori le zayame. Le du kwa beta le Yesu bon comme. Kenya je nchito gome. Le 7. Nchito nous voulons le 13. Et le 13 tout le 13 a. Mia dakpe da wasa gome na mawu. Ta 9 millions la chio chododa. Ne 500 000 la chio chododa. Ne me take poga. Ebli, inchoma ebli abliata. Beni après ça quoi le fois de cas. Ça quoi le fois de cas. Mais biata elle est 3 700 000 3 700 000. Elle ça quoi le fois de cas ma. Ma vieux. Voir ça quoi le fois de cas yama. Mais dis yama blia te pas me tourner. Ya pas me te pas me tourner ma blia. Le te pas de cas ni ma ça quoi le fois de cas et tu peux venir à la fin Kamanoa. Le Togo Elo. Amol Fuku Malego. Ta. Amesia on est assez gommé. N'est pas qu'à tenir Jokwe. Il n'y a pas gacho au Vosaya. Après ton Airami. Après ton Adujinami. Minanya Kasima Obe Jinji. Ma wama toku no venio. Ma wama mpo bato venio. Ma wama toku no venio. Ma wama nyeba oppression ni ma wo. Ma wo nubla ni pala nouvela. No avenyanu le penyalanu le Yesu comme nti afanami aweke jedi on globena eke ma o de ru kufie e ma o terbe yento le do bena ya e di votan kula fima afike ma o do de ru kufie e di votan kula fima e yo globena Yehowa e yenyo nti afa ma ura nyi nti afa ma ura nyi nti afa to govio ma ura nyi nti afa le Yesu Kristo bon comme. Oirami. Esa no nyala nyakata. Bye bye.